Já, þið eru komin hérna landmannlegar og eru að fara að hlaupa laugavegslaupið. Hvernig er þetta í fyrsta skipti sem þið hlaupið eða hafið gert þetta áður? Já, þetta í fyrsta skipti sem ég fer laugaveginn. Ok. Þannig að Marteinn aðeins reyndari. Annað skiptið mitt, reyndar. Já, þetta þið. Já. Þið hafið vantarlega verið að hlaupa eitthvað tíma áður, eða ekki? Jú. Það er búin að hlaupa í mörg ár. Sko, við erum hjá Fjallalaupaþjálfun. Ég byrjaði janúar 2022 og er þetta þá svona búin að vera 2,5 ár. Ég byrjaði í júli í fyrra. Og er svona þeir eru svona tiltölulega ný í þessu hlaupa hérna geira. Já, mætti segja það. Já. Hvað annað hafið verið að gera? Hafið tekið hálfmaraþon, heilmaraþon eða? Já, maður eiginlega búin að taka alla flóruna, allt frá 5 km götuhlaupum upp í maraþon, sem öll hlaupin á götu og svo fór ég Hengili núna 50 og Mýrdals og búin svona að reyna að prófa eila allt. Okay. Nánast. Já, sama hér. Ég fór mitt fyrsta maraþon bara í fyrra, fór í Köpenmaraþonið og þá byrjaði þetta svolítið og fór, hef prufað svona flestu íslensku hlaupin, byrjaði síðasta sumar, það var svona fyrsta stóra hlaupa sem eru mitt, fór í fyrsta sinn núna reyndar í Puffin og Mýrdals og svo fór ég 107 km í Bakarinnum í fyrra líka. En já, þetta er svona, já, ég fór líka í Hengilinn eins og Marteinn 53 og aldrei að laugaveginn og þetta er svolítið svona Þetta er svona uppskýra hátíðin eiginlega. Alveg. Og maður svona fer á götunni dálítið eftir þetta, nota formið og taka Reykjavíkumaraþonið og, og svona eitthvað haustmaraþon líklegast. Og Bakarinn. Já, en hvernig líst ykkur á bara svona við tölum við laugaveginn? Hvað, er ekki bara góð stemning? Jú, bara lítið vel út. Það er ekki of kalt hér. Já. Og það er víst eitthvað smá svona skýjað upp í Hrafntinnuskeri og smá snjór í brautinni, það verður bara komið ljós hvernig það er. Það kannski bara er bara gott, held ég. Er búin að setja ykkur einhver markmið, tímamarkmið? Ég var með tímamarkmið fyrir svona 3 vikum, síðan ég búin að vera glíma við smá meiðsli. Þannig þetta meira kannski bara svona upplifunarhlaup fyrir mig. Já. Svona í kringum 6 tímana væri æskilegt, held ég. Okay. Sama hér sko, þjálfari minn setti upp upprunalegt markmið 6. Helst undir það. Já, þú hlaupir 6. En hérna, svo er ég eins og Marteinn aðeins búin að vera að díla við meiðsli. Þannig að ég bara með hnéhlífar á báðum og hérna ætla bara að taka 1 km í einu og bara og brosa í gegnum. Og brosa. Það skiptir máli. Og reyna að klára. Já. Það er held ég bara svona markmið dagsins. Já, ég sé að þeir eru með hérna gott viðhorf í þetta og njóta það ekki. Einmitt. Já, njóta. Geggja útsýni. Gefa high five, brosa, segja hæ við alla sem eru að ganga þetta. Það eru fullt af fólki í brautinni líklegast, útlendingar. Já, það er svoleiðis. Já, okay, nice. Það er bara mjög gaman. Já, er frábært. Gangi ykkur alveg æðislega vel og njótið því. Takk fyrir.